Robáil Bainc, Pictiúr a Héan. Sa Pictiúr seo léonn síle tachtracht atá fáilte aige ó hinnéad. Dar leis sinnéad tá lá saoirce an lád ar gcionn, agus tugann sí cur de chiile dóigh se bedúirt lé sa chathair. Ghlacann síle go famhar leis an gcuire, agus tá sé ag súil go mór leis. Pictiúr a dó. Ceníonn na cailíní 200 trénach go baile á clia ag an stáisiún áitiúil. Tá an stáisiún ciúin go leor. Ní leach bean amháin eile ar ardáin a dó ag fanacht leis an tréin ar an lá gréanmhar seo. Pictiúr 3. Tá an chathair úntach gnóthach ar an lá áirithe seo, agus feicimid na slúite daoine ar shrádaí chonaill. Tar éis dómh an tréin a ágáil taobh na cailíní i dtreo shráid Grafton, agus feicimid iad ag siúil thar Bainc na hÉireann. Níl cíos, cás nó cathú orthu. Pictiúr 4. Go tobann, ritheann beirt ghadaí áirithe amach as an Bainc. Tá siad gléasta in éadaí dumha agus tá balacláimhe ar an naigine acu. Tá málaí airgid acu, agus tá gunna I lámh duine amháin agus é á faointáil go bagrach I dtreo na cailíní. Tá na cailíní scanrathe ina maithe, ach éiríonn le síle a phone a thógáil amach agus fios a chur ar na Gardaí. Pictiúr 5. Ní fada go bhfuil na Gardaí ann, ach scaoileann na Corpaigh ar churló. Tá an achtra 4 ghóiríre ag an buinte seo. Buíochas le dia éiríonn leis na Gardaí bre ortha sula ndeirtítear duine go dona, agus tugtar iad díreach chuig stáisiún na Nardaí. Pictiúr 6. Gabhann an Garda buíochas leis na cailíní asach na cabhrach a thug siad dóibh. Gan áras tá siad anbhró dúlasta féin. Cúpla seachtain ina dhéag sin, tugtar na Corpaigh os cóir na cuairte. Ní labhras ar bith ar an mreitheamh go bhfuil siad ciúntach as an gcur. Gearann sé téarma presúnachta ar an mbeirt air.